Avropa Birligi islâatlarğa muhtac. Frenkistan prezidenti Emmanuel Makron Sorbonne universitetinde nutqu ile çıqışta bulundı. O, Avropa Birligini daa da yekâne ve reqabetçi olmasına çağırdı. Bunıñ içün Makron Avropa zonasını quvetleştirmege teklif ete, şu sırada umumiy bücetni ve Avropa Birliginiñ maliye naziri vazifesini teşkil etmege. Şu maqsat ile Frenkistan prezidenti yaqında kene Almaniya kantsleri ola bilecek Angela Merkel ile işbirlikni qurmağa planlaştıra. Makronnıñ degeni kibi, Avropa Birliginiñ islâatları boyunca noqtaiy nazarları musaviydir. FRG kantsleriniñ ise Avropa maliye naziriniñ vekâletleri boyunca mevamı biraz başqadır. Au début de la prochaine décennie, Kelecek onyıllıqnıñ başında Avropada umumiy reaktsiya quvetleri peyda olmalı. Umumiy bücet tek küçlü siyasiy yolbaşlıq ile birlikte ola bile, maliye naziri ve umum Avropa seviyesiniñ parlament nezaretinen. Tek küçlü halqara para birlemi ile Avropa zonası Avropanı dünya iqtisadiy seviyesine çıqara bile.